Diratı niyo ke ez pinek. Dar birîn û darbijinê min ra guênîna û yo bine tutun zî çinik. Ez bidir ser. Sê nînik û com şîkey xeyal me. Hûna tipiya nizeltenê piya. Ez kom hêta şwêr. Asina şep û rêçê me. Kerê me rêheliyê. Darûn min ser nikerd avîsnê xwe. û pêl xwe û çikna. Ez şaşmenda ya Rabbî. Awkê derûn min ser pêseya. û înê zî bîzwa. Horûn zî variş nida reyna. û heqê min zerê me zergûn nibên. û baxçê mad zî bilbil bîlçik nonên. Koyon xwe tipiya ond pyeser. Tipiya û lîng xwe zî ond xwe zerê tipiya. Ina çi afeta ameya ma ser ya Rabbî. Zûrkerdon qedêr ma pê zûron xuya danûştiş. û fesadon zî mar zûr zûrkeron wênd. û nezanon zî bawer û yeqîn hasil bî. Welat ma sêyû zerçalê zêrona. Nezonî bav û kalkon ma na zerçal nehesiyê. û zerçal mar bî pûç. Şit heramon şit mayê xwe xur kerd herom yên pirnik rewabêr. Vindir egît mayê xwe vindir. Mapya û fetha bûnir. Her cê erd bay û kalkon madı. Goriston û mezel pîwehêr est. Name û namnîşon yên zî çinik. Mara zaf merdin cinî û camêrdon kefên xwe dirna. La tersenekon hon sê her wext tersey. Bêbextî pê perona niya ti zizon. Înê çi hal ma heytedî ya Rabbî. Pêrê weslê macîr cîron dejên wê ona von.